Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Para pemirsa dan sanak saudara di rantau maupun di kampung, pada kesempatan kali ini nangko kita cuba mencalik karangko silek dalam cawek ikat pinggang. Secara nilai di antara gunanya cawek pemapah parui nak tanang lambuang di dalam, sabik parui berfungsi sebagai pengolah makanan. Di sinan bahimpun kasadonyo. Untuk itu dalam kajian nangko, parui diibaratkan lautan basah dan menampuang dan menerima kasadonyo. Di parui tampe maulah menyaring berbagai macam makanan, mengolah barang masak, mematangkan barang matah sebelum menjadi nutrisi jo energi di dalam tubuh. Untuk itu parui perlu dipapah nak seimbang energi nan ado. Mangko nak lebih jalehnya mungkin kita lanjutkan di dalam kajian atau dalam kesempatan lain pada suatu masa tentang energi nangko. Kita berbalik ke tema kita tentang cawek ikat pinggang. Cawek bukan sekadar pemampah karangko, bukan sekadar pemampah paru, tapi bermakna jo perhiasan. Itu mangkonyo dibari baju bayar lain. Nak lebih jalehnya kita silau narasi nanado dan batarimo dari orang tua kita. Pusako nan bajawek warih nan batarimo sebagai rumusan adat jo pusako nak tarang jalan kamungko. Nak tampak karangko silek, nak sayih garak nanado, nak tarupo garak jo langkahnya. Warih jawek bajawek babantang sepanjang alur adat nan menjalehkan sarasto narasi na memapakan. Cawek suto bajumbai alai saito pucik rabuangnya baradai bajumbai-jumbai panjang nan tangah tiga tampok palili anak kamanakan. Kacicie patut dijapui, terserak patut dikumpulkan. Panjari akal budinya pemawi jiwa batinnya. Nak kokoh luar jo dalam, nan jinak nak makin tanang nan lia jan tabang jauh. Kabek sebalik buah sintak kokoh tak dapat orang ungkai. Guyahnya bapantang lungga tahu rasio rarak surang. Lungga ibarat laki dukuh dibuka mangko katangga, jurundiang mangko kaungkai. Kata mumpakat menyingkoknya. Itulah sekilas tuturan narasi dan menjalehkan isyarat fungsi cawek ikat pinggang. Sepanjang warih nama jawek, pusako nan berterima dan memapakan sepanjang alur adat. Secara gerak langkah silek dalam ruang teknik bela diri, narasi nan menjalehkan diibaratkan cawek suto bajumbai alai baradai bajumbai-jumbai. Artinya silek bukan sekedar pakaian pelangkok pada tubuh, tapi juga perhiasan dunia. Mangko dipanjang gelanggang gadang, dibuka balabeh nan lapang, bariang memancak di galanggang. Nak rancak dipandang lai
untuk pelilik anak kemanakan, artinya pakaian nan mudo. Semarak kampung dek nan mudo, elok negari dek nan tuo. Tuo nan duduk je lembago menunjukkan, mengarahkan jalan kasarugo. Tercici patut dijapui, terserak ka dikumpulkan, mameh jo langkah sumbang, waspada jo iriang dengan gendiang. Nak jan baserak langkah digalanggang, jan sampai malu ranah Minang, tenggang kampung jo halaman. Selanjutnya kami menjaga langkah, memeliara batin jan sampai lengah, selalu mengana dan mengingat Allah. Di sinan layanya tuah, penjare akabudinya, pemawi jiwa batinnya. Kemudian nak nyokokoh luar jo dalam, jangan lupa jo paham kata buang. Bangkitkan rasa nanado, pelihara hati jan sampai tadayo. Jan garuk jo umpan lapang, raso kadapek makan kanyang. Ingatlah padang biasa bapanyangek, talut biasa babuayo. Usah tampuh rimbo rayo, kok tak ada baka babao. Matangkan pemahaman layi jebatin, nan jinak nak makin tanang, nan lia jan tabang jauh. Artinya lengkapi pengetahuan jo pemahaman, pahami ulu jo ilienyo, nak jaleh ujui muaronyo. Nak tahu hakikat diri, pelajari dasar langkah 3. Pemahaman memberikan keyakinan. Langkah hampir sebagai wujudnya, nak samparono rupa pada langkah 9, nak selesai langkah jo pelangkahan. Kolah kokoh paham di batin, kokoh tak dapat orang ungkai, basuo bak pantun orang. Lah masak padi di sengkarak, masaknya babilang tangkai, setangkai hak jarang bak namudo. Kabek sabalik buah sinta, rumik lah orang kamaungkai, tibonan punyo rarak sadonyo. Artinya hanyalah masuk dengan ketentuan Allah, nan dapat mematahkan. Dek kerana kokoh di atas kebenaran. Sebagaimana firman Allah, tetaplah berpegang teguh kepada tali Allah yang tak akan pernah putus akan tali itu. Ngarak langkah silek layi dari naluri untuk membela diri. Jiwanya menata langkah, raso memelihara batin, bisinan hakikat keseimbangan. Dan melayikan garak jo langkah, dan memutih gelek dek balabeh, dek tagak di jalan Allah, dek melangkah di nan bana. Usah takut, usah tagamang rasio kerarak surang. Usah cameh, usah laragu. Nanta simpan kacaya surang. Sabe kok salah niat badan miniaso, utang biasa batungguan. Baik itu hakikat garak nan samparono. Sairiang layi jabatin, basuo bak pantun adat, dibawa ribui, dibawa angin, dibawa piket, dibawa langau. Mulut jo hati kok balain bapantang dek urang Minangkabau. Ikulah hakikat pendeka Minangkabau, nan sairiang layi jabatin, nan perlu dipantangkan bana. Papek di luar, runciang di dalam, suko menguntiang dalam lipatan. Urang picayo diingkari jo pengkhianatan. Gadangnya nak melendo, kok cadiknya nak menjua, gapuknya membuang lama. Itu pantangan bana dek pendeka Minangkabau. Sekali jan tertampuh, sekali jan talakukan. Kok nyampang kaki lah telangkahkan, biasa bagan jua surui.
kok salah cotok melantiangkan, salah awai melantiangkan, salah ambil mengembalikan. Dang baterimo piutang babayan. Itulah sakileh penjelasan isare nanta simpan pada cawe ike pinggang. Mungkin ko ada katuna lapang pada suatu masa kita cuba merantang panjang, nak nampak jalanan tarang, nak tahu langkah jo bayang. Kok sentiang cari bilainya, kok kurang cari tukuknya. Sakileh sebagai kecalak-kecalak gantian sah dari ambo, menunggu tukang belum tiba. Setitik kadilawikan sakapa kadigunuangkan, pandai bermain undang-undang. Akhirnya tatekkan jalan pada kebenaran sesuai jo tuntunan Quran. Kelalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tadabih, kok gawa tolonglah timbang, kok doso ampun lebih. Cepak panuh gantang balanjuang sukat dan adat orang Minangkabau. Jo maaf salah diambuang, uku jo jangko kok terlampau. Demikian, mudah-mudahan uraian singkat ini bermanfaat bagi kita semua, khususnya generasi Minangkabau yang ingin menelusuri dalamnya lautan budaya yang diwariskan oleh leluhur kita. Mudah-mudahan ladang harapan kita, budaya kita tetap lestari sepanjang masa untuk menata anak kemanakan, untuk memapah menunjukkan jalan ke surga. Demikian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.